Aha naho tugeze, mubona turi kumwe n'aba basaramara. Aha ni muri atelier de menuiserie, turafise ama équipement, amashini. Duciye tuhagarika kubera yuko bitera urwamo, ntimwari kumva ibyo niko ndavuga. Aha naho niho dutunganiriza ibijyanye n'imbaho, imiryango, ububati n'ibindi. Naho nyine turiko turahakorera imiryango izo kugara amazu atandukanye, y'amazu dufise yo muri BMBC ngaha mu makaritsiye yacu, n'amazu dufise mu yandi makaritsiye tubakira abantu matongo yabo. Rero izi ni atelier zitatu ndashoboye kubereka uno munsi, zirahambaye gose mu byo kubaka. Mu myaka iza naho tuzogira amahinguriro rero akora bino bintu dukoresha mu kubaka, ku buryo byinshi tuba tuvyikorera. Nuko rero murakoze iyo mwubatse make neza na BMBC. Aha turi mu Gahahe naho nyene, aha ni mu Gahahe. Umugambi twabwiye kubandanya, turiko tugeze ku mazu menshi, turiko turahereza ya mbere, ego, nkuko mubibona. Hanyuma uno machiniste ngira yo akoresha amashini, yo babwira ukuntu yitwa. Je nitwa Bigimana Eustache, nkaba machiniste akoresha imashini zose z'ubuhinga butandukanye. Ndabishoboye. Mbe ngaha dufise izihe, Eustache? Aha turafise topi, turafise scie à ruban, turafise scie circulaire, turafise raboteuse, turafise na dégauchisseuse, turafise na mortaiseuse. Murakoze cyane. Turafise kandi n'izo bakoresha zirya portative, zivisa, ziponsa, zitari nini nk'izi. Murakoze. Zibikwa muri atelier zacu. Iyo mwubatse mwubake neza rero, BMBC irahari kugira ngo ikore ibintu nk'uko mubishaka, turonse ibikoresho bigezweho kandi bituma dukora neza, n'abafundi bakwiye, n'inzego zikwiye zituma ibintu byanyu bigenda neza. Murakoze.